Actually, G, tapos isunod mo kaugalingon. Of course, isang masigabong palakpakan! Yes! Ang aton mga katawhan. Wala may bisag rosas na lang. That's all for today, guys. Thank you for watching. Please don't forget to like, comment, and share. Waray in Japan. Salamat!